Tiga. Selamat menyaksikan. dengan nomor undian 3. Mana tepuk tangannya? Iya. Cuaca panas.